السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألأ في السماء تجلل الرحمن. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد الصاحب الخلق العظيم. Хьалерми бусулба вежарий, хьалерми бусулба йижарий. Таханлера хӀокху сийлахьчу мархий баттахь жима ойла е вай. ХӀун ду те вай кху дуьнен чохь дӀахьош дерг? Мел хан ю те хьан букъа тӀехьаш дӀаяханарг? Мел хан ю те вайн дахарехь бух йиснарг? Ойла е вай, хьалерми бусулба нах. ХӀара дахар-м кхачалуш ду. Дагарделла денош бай дацара дерриг дахар. ХӀокху дерриге дахар чохь Дала вай кхоллар бегашна ду те? Я цхьа Ӏалашо йолуш, вешан Ӏалашоне кхача кхоьллина ду те вай АллахӀ, субхьанал Мавла? АллахӀ Дала-м ша Къуръан чохь вай бегашний я забарний кхоьллина дац ша боху, Ӏазза ва Джалла. Шена Ӏибадат дайта, вай декъал дархьама шена Ӏибадат динарш, ша бохучунна тӀехь хилларш, царна чаккхе йоцуш, хьакъ къинхетам царна шен ялсаманаш яла. Амма шена Ӏеса хиллачарна, шен хьикмат царна, хьакъ долуш царна жоьжахати яла. Хьалерми бусулба нах, тахана кху безачу мархий баттахь тоба дан деза-кх вай вешан къиношха. Масане къа ду вортех хьаьрчина вай. Цу къинах хьо хера а ца валалуш, хьоьга цунах тоба а ца далуш. Я ахь дита а ца дуьтуш, маца дита воллуш ву хьо? Маца ю хьан цунна чаккхе? Мичахь буьллу воллу хьо цунна тӀадам? Масане кханенаш ехкинарш, хьоьца хьо санна Ӏеса лелларг, тахана лаьттах воьллина ахь, кханенга и вала а ца ваьлла. Хила там бац иза кхана хьо хила цунна метта. АллахӀ Дела тоба къобалдеш ма ву, шега дирзичахь, дита ахь хӀокху мархий батта чохь. Хьалерми бусулба ваша, хьалерми бусулба йиша. АллахӀ Дала, ахь муьлхха хӀума шен дуьхьа дитахь, гӀо дерг, Дала ма леладе бохург, хьайн амале дирзинехь, хьайн дезаш ахь лелош къа далахь иза. Хьо оцу хӀуманах ца валало бохуш валахь, ахь и хӀума Ӏаддитчи, АллахӀ Дала, элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мила валахь, ман тарака шайъан лиллахӀ, Делан дуьхьа ахь вон хӀума Ӏаддитчи, хьуна цхьа там хуьлуш, хьайн самукъа долуш долу хӀума ма ду и къинош ахь деш дерг. Хьайн цунах самукъа ца долуш хилча-м, хьо оццул цунна тӀаьхьа ваьлла лелла ван, дика хӀума дан ма ца ло адаме иштта дукхах болчаьрга, Дала ша къинхетам бина воцчуьнга. Ахь лелош долуш долу, сакхте долу хӀума, вон долу хӀума, Дела реза воцуш долу хӀума хьайгара дӀадаккха. Тахана ахь чӀагӀо йича, хӀокху сийлахьчу мархий батта чохь со кхоьллина даим дийна волуш волу АллахӀ ву-кх соьга кхойкхуш верг, тоба де бохуш. Иза ас жоп лур ду-кх цунна алахь, хьалерми бусулба ваша, хьалерми бусулба йиша. АллахӀ Дала хьайн къинош цкъа а ца хилча санна цӀанвийр ву хьо. Ахь тоба дина, хьо ши куьг айбина вирзичахь, я АллахӀ! Я АллахӀ! Ма шераш дӀадахана-кх сан дахарх. Со Ӏасаллин къинош чохь керчаш. Со Ӏасаллин къинош хӀордаш чохь хьулвина. Я АллахӀ, хьайн къинхетаме хӀурда кема даийтина, ахь со кӀелхьара ца ваккхахь, со хир ву-кх буха бахана хӀаллакьхилчарах. Аьлла ахь шега кхайкхича, ахь шега доӀа дича, я АллахӀ! Гечдеш АллахӀ ма ву и. Субхьанал Малик. Тахана адамаш вай вовше, гӀалгӀаше даьлларг геч ца деш, гечдича диц ца деш, тӀехдетташ латтош долу хӀума АллахӀ Дела. Ал-ГӀаффару, Ал-ГӀафур ву иза АллахӀ. Ай, Ал-ГӀаффар ву и АллахӀ Дела гечдеш, гечдар хӀун ду цига лууш дерг Ал-ГӀаффар аьлча? И хьан къинош кхин хьеха а ца деш, я къематан дийнахь гучу а ца догӀуш уьш. Массо а хӀуманна хьуна гечдина, я цуьнан Ӏазап а ца луш, я хьоьгара бехк ца боккхуш диттинарш ду уьш. Субхьанал Мавла. Ма дика ву и АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьалерми бусулба вежарий. Хан ца хилла вайна Деле дерза. Хан ца хилла вайна Далла тӀе болх билла. Хан яц вайна Деле тоба дан. Йоккха фурса, йоккха меттиг яьлла-кх хьуна, тоба дан хьо лууш валахь. Хьай лераме бусулба ваша, хьай лераме бусулба йиша. ХӀара мархий бутт ахь дӀа ма бахийта, хӀокху мархий бутт чохь хьайгара уггар вон долуш долу хӀума, АллахӀан дуьхьа чӀагӀо еш дитиний бай. Юха мархий бутт, валлахӀи, оцу хене хьо ваьлчахь, хьуна тӀекхочур ма бац, цул гӀоле долуш, дика долуш, хьуна хьанал долуш, самукъа долу хӀума Дала хьуна хийцаний бай. Юха мархий бутт, валлахӀи, хьуна тӀекхочур ма бац, оцу хене хьо валахь, я оцу хене хьо ялахь, цул гӀоле долуш, цул дика долуш долчу хӀумане АллахӀа хьан хьал хийцаний бай. Дитахьа, хьай лераме ваша, хьай лераме бусулба стаг, сигарка уьйш гӀо, амал хьайн гирзнехь, я кӀомал уьйш, я цхьа молханаш муьйлуш, я хьайн цхьа дегӀан тем беш ву бохуш, Дела реза воцуш волу, АллахӀа хьо цу бегашна кхоьллина вацара хьуна. Хан хилла ца хета хьуна? Тоьар даьлла ца хета хьуна? Мацалц. Кхана боху ахь. Лам боху ахь. ХӀора де хьан дахарх дӀахедаш, хьан дахар хӀоьттина долу денош ма ду уьш. ХӀан-хӀа, сан ваша. ХӀан-хӀа, бусулба йиша. Тахана. Тахана е чӀагӀо. ХӀинцца. Е АллахӀе чӀагӀо. Я Рабб! ХӀоккхул лелла-кх со кхерсташ. ХӀокху сайн Ӏасалли чохь вирзина-кх со хьоьга, я АллахӀ. Гечдехьа суна аьлча, и ахь хӀинццалц мел дина къинош дан а доцуш санна дӀадохур верг ма ву АллахӀ. Кийча вац хьо хӀинца а? ХӀан-хӀа, хьо кийча ву. Хьай лераме бусулба ваша, хьай лераме бусулба йиша. Хьо кийча ву тахана АллахӀ Далла жоп дала. توبوا إلى الله جميعا. Массара а тоба де аша, АллахӀ Дала бохуш хилча, Ӏазза ва Джалла. Хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, тахана хӀун ду бусулбачу нахана тоба дина тӀе ца берза, хӀоккхул еза йолчу хан чохь, мархий бутт чохь, АллахӀ Дала вайга кхайкхина хилча, тӀедерза шайна, тоба де шайна аьлла. Оцу веза хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. АллахӀ Дала вайгара тоба къобалдойла, еза хан ю шуна, сийлахь хан ю шуна къа дита луучунна дита. Гуьйренца дитташ тӀера охьаэга гӀаш санна къинош охьаэгар долуш хилчахь, ахь тоба деш хьо вирзича, ахь тоба дича хазахеташ хилчахь, сийлахь волу АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀун ду хьуна тоба ца дан? ХӀун ду хьо гӀонех хера ца вала? Уггаре гӀонех хера вала веза хан ю хӀара, цул тӀаьхьа кхин оцу къиношка юха а ца вала, и дита деза хан ю хӀара. АллахӀ Дала суна а, шуна а гечдойла. АллахӀ Дала вайх массарах шен хаза хир болу, чаккхе йоцуш болу боккха къинхетам бойла. Кху мархий бутт чохь АллахӀ Дала массо а вон хӀума ваьшкара дӀа а даьккхина, нийсонан некъ лехна, неӀмате шен ялсаманаш дега некъ лацийтийла вайга. Хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, хӀора а шен дукха безачаьрца хир ву шуна, элчано кхайкхина шуьга вай вониг дитаре. Вайн дукха везаш волу Мухьаммад байракх бухахь АллахӀ Дала гулдойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. روح تلألأ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير، وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات، بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألأ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير، وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات، بحلول شهر